Pajato kunali mkumano umene unalipo pakati pa maiko ochita bwino pachuma maiko okwana 20 umene pa Chingerezipo amazawutchula kuti G20 Summit. Nde mkumano umenewo umachitikira ku dziko la South Africa. Amene apanga host ndi amene a dziko la South Africa, kapena kuti utsogoleri wa G20 unali m'manja mwa dziko la South Africa. Ndeno mkumano umenewo umayamba pa 22 November 2025 unasakatha pa 23 November 2025. As we open this G20 Leader Summit, South Africa is deeply aware of the profound responsibility that membership of the community of nations places upon us. Ndeno mkumano umene usanachitike panali zokonzekera ndekuti mamembazi a mkumano umenewo a bungwe limene limadziwika kuti G20 amayenera kulandiridwa kuyitanidwa ndi dziko limene limapanga host la South Africa. Ndi maiko osiyanasiyana tinaona kuti aina India, Russia, China, aina France, ndekuti kunali achina EU anayitanidwa kumeneko ndipo anavomera kuti akapezeka kumeneko, ndipo pa mkumanowo anapezeka kumeneko. Kumano amene sanapezeke ndi a dziko la United States of America, ndekuti amene sanapezeke akuluakulu manga ochoka ku dziko limene la USA, kuyambira mtsogoleri wa dziko Donald Trump kayande kuti kapena nthumwi ngati Secretary of State ndi ena mwa akuluakulu amene mtsogoleri amene Donald Trump amatha kutumiza kukawayimira sanapite kumeneko. Malo make anatumiza ambassador wa dziko limene la US ku dziko la South Africa amene wandi amagdi delights. Ndebe funso lomwe likumabwera ndona kuti ndi chifukwa chani kodi amene a Donald Trump ndi dziko lawo la USA sanapezeke kumeneko akuluakulu amene amachokera ku dziko limene la America, kuyamba mtsogoleri amene Donald Trump ndekuti ndi ena mwa akuluakulu kumeneko sanabwere kuzafika ku South Africa kukakhala pamwambo umenewo. Nchifukwa chani? Nkhani tundionera kuti pamene amapanga invite maiko amenewa zinaoneka kuti dziko la America sanafune kupita kumeneko. Potengera ndi mmene nkhanizo zimayendera, Donald Trump anakhala akupereka ma accusations osiyanasiyana. For generations, Miami has been a haven for those fleeing communist tyranny in South Africa. I mean, if you take a look at what's going on in parts of South Africa, look at South Africa, what's going on. Look at South America, what's going on. You know, I'm not going to, we have a G20 meeting in South Africa. South Africa shouldn't even be in the Gs anymore because what's happened there is bad. I'm not going. I told him I'm not going. I'm not going to represent our country there. Potenga nimene amafotokozera manena kuti kumeneko ku msonkhano umenewo ndekuti aitana anthu ochuluka, aitana maiko ochuluka kande kuti alendo osiyanasiyana ndi ochuluka, ndema moti khale G20 ipezeka zonoti yakhala G100 nimene manenera. Komanso chifukwa china paja dziko limene la America amadzudzula dziko la South Africa kuti amachita nkhanza ma white farmers kapena kuti ma Dutch, akuti anthu amene wawa ma Dutchwa anazuzidwa kwambiri ndi dziko la South Africa, akuti amapeza zoti anthu amene amaphedwa kumalandidwa ma farms awo kumapereka kwa anthu akuda. Ndipo chifukwa cha chimenechi dziko limene la South Africa ndekuti limaphwanya maufulu a anthu. But you do allow them to take land. No. You do allow them to take land. Nobody can and take then when land. they take the land, they kill the white farmer. And when they kill the white farmer, nothing happens to them. No, there is Nothing happens to There them. is criminality in our country. People who do get killed, unfortunately through criminal activity, are not only white people. Majority of them are black people. And we have now The farmers are utilized. black. The farmers are not black. We I don't now- say that's good or bad, but the farmers are not black. Nkhani imeneyi inayamba m'mbuyomu munali mu May chaka cha 2025 pamene kunazamveka nkhani imeneyi. Ndi panali pa 21 May pamenepo pamene mtsogoleri wa dziko la South Africa amene waseyo na Ramaphosa anazapeza zoti apita ku America. Ndi kumkumano umenewo pakati pa Donald Trump komanso amene wa Cyril Ramaphosa anazapeza zoti ali mu Oval Office, anapeza zoti kumeneko anayamba kuwaonesa zithunzi komanso kanema akuti amene amagwiritsidwa ntchito poonesa nkhanza zimene dziko la South Africa amachitira azungu amene ndoti ma Dutch
ndoti ni mitundu ina ndi ina kumeneko imene inali ndi malo ambiri mu apartheid period. Ndi nkhani zake nzonena kuti akuti amenewa a dziko la South Africa akupitirizabe kuchitira nkhanza anthu amenewa azungu amenewa akulandira nkhanza ku dziko limene la South Africa. Komano amenewa a dziko la South Africa anakana amenewa Cyril Ramaphosa pa msonkhano umenewo anakana kuti zimenezo ndi zabodza, azungu amenewa samazunzidwa. Komano potenga ndi madocumentary ena amene amatha kuyenda zimaonekabe zonena kuti azungu ena amapeza zoti akuvutika. Ndi azungu amenewa akamafotokoza amanena zonena kuti chifukwa chonena kuti akuti makolo awo ankachita nkhanza anthu akuda, ndi kuti iwo amakhala akulandira zilango pa zifukwa cha zimenezi. Madocumentary ena amazafotokoza choncho. Ndi zikuonesa kuti Trump anagwiritsa ntchito information ngati imeneyo yofuna kupanga punish dziko limene la South Africa. Ndi kusapezeka kwawo kumene ku G20 summit akuti anatumizako amene wati kuti Magdi Delights amene tikuti ndi head of mission ku dziko limene la South Africa kuchokera ku America. Ndi amenewa anawuzidwa kuti angopezeka siku lomaliza lenileniyo chifukwa chonena kuti dziko limene la South Africa limene akupanga handover chairmanship kapena kuti utsogoleri wa G20 summit kupita ku dziko limene la America. As gavel of this G20 summit formally closes this summit and now moves on to the next president of the G20, which is the United States, where we shall see each other again next year. The summit is therefore closed. Ndi mene zimene kukhalira amene akuzoti Cyril Ramaphosa apereka udindo umenewu kwa mtsogoleri wa dziko la America amene ndi Donald Trump. Koma ifoti sanapezeke kumeneko kapena nakhazo noti mwina anatumiza wamkulu kuchoka ku dziko limene la America, ndi kuti udindo umenewu umene akuperekedwa kwa ameneyo. Komano Cyril Ramaphosa pa tsiku limene pa 23 November lomwe amamaliza summit imene anakana kupereka leadership imeneyi kwa Magdi Delights. Ndeno nkhani imeneyi ikuoneka kuti ku America ko sanayilandire bwino. Mapeto ake Donald Trump alemba pa tsamba la Twitter pamene akufotokoza kuchenjeza dziko limene la South Africa kuti pa summit imene kuzachitikira ku dziko la America ndi kuti no dziko limene la South Africa sizapezeka kumeneko, sadzalandira invitation kuchoka ku dziko la America kufika kumeneko kuti akapezeke pa mkumano umenewo. Maso sanangothera pomwepo anena zonena kuti dziko limene la South Africa ndi kuti ma benefits amene amapeza kuchoka ku dziko la America, ma benefits amene apangidwa cancelled. Paja dziko limene la America limathandiza kwambiri maiko amene ali ochepekedwa pachuma komanso amene ali ndi mavuto osiyanasiyana. Ndi kuti dziko limene la America lasiya kupereka thandizo limeneli akuti kumbali ya karunduso amene amachoka ku dziko limene la South Africa kupita ku dziko limene la America, ndoti katundu ameneyo pamakhala sabuzita ina yake sizichitikanso zimenezo, kuti misonkho yake izikhala yokwera kaya ndi kuti amatsitsa misonkho chifukwa choti akuchoka ku dziko limene la South Africa. Ndeti panopa misonkho imeneyo ndi kuti ikhala yokwera. Mmenemu ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Ndeno posatira zimenezi zikuoneka kuti mtsogoleri wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa ayankha pa zimene Donald Trump anena kuti kumeneko pa G20 summit imene ikubwera mu chaka cha 2026 ndi kuti ku Miami kumeneko Florida mu US sazawayitana dziko la South Africa. Ndiwo potenga ndi mmene ayankhulira akufotokoza kuti it's very unfortunate kuti Trump apanga intensify conflict imeneyi mwa njira yotero. Komano iwo ngati membala wa G20 summit amene ali ndizo ziyenereza kukhala membala wa bungwe limene la G20 akuti iwo ngati dziko la South Africa sangangololera kuti azinyozedwa chonchi pa mlandu otiwo sanalakwe. Amene ali ndi vuto ndi amene wa Donald Trump chifukwa chonena kuti ku summit imene apitayi anawayitana ku dziko limene la South Africa, komano pa zifukwa zawo sanapite kumeneko. Ndiyo apanga konzati mamembers a bungwe limene la G20 kuti akambirane aone kuti chisogolo cha nkhani imene chikhala chikuyenda motani. Komano amaliza ndi kunena zoti it's very unfortunate kuti dziko limene la America lasankha njira yoti ilange dziko la South Africa pa nkhani zonena kuti ndi zopanda umboni mitundu ina. Mwina muli maganizo pa nkhani imene pamene tinazona kuti Trump akuti pa G20 summit imene uzachitika mu chaka cha 2026 ku dziko limene la
America ndekuti dziko limene la South Africa silizapezeka sazalitana posatira kuti akana kupereka leadership ya G20 ku dziko la America. Ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section, koma molemekezaso maganizo anzathu. Tisaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ngati nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.